visto uno zaino sotto, infatti. Ho detto, "Ma c'è qualcuno?"